dengan kita dua cumi darat. Nah, di sini sudah ada piring kosong dan gelas kosong. Jadi hari ini kita mau ngapain deh? Mukbang di rumah. Nah, sekarang kalian tahu kita mau mukbang apa? 1, 2, 3. Ini ada sempol ya, dan ada teh Rio. Pakai gunting bukan ini. Jadi kita bakal iniin sempol dulu ya. Kita bakal iniin sempol. Jadi ini kita taruhnya yang rapi. Kita taruhnya begini deh. Ya. Bukain ini dulu ya. Itu kamu yang buka teh Rio-nya. Kalau itu betulin pakai tisu. Wah, jatuh. Begini juga jatuh. Tes tisu. Oh, enggak. Kita tuang. Sayang sekali Ken sama Jafar gak ikut. Iya, kasihan sekali ya. Nah, susun. Awalnya tuh kita mau ajak Ken sama Jafar, tapi hujan ya nggak bisa. Ya nggak bisa lah. Hujan kalau. Jangan lupa baca doa. Iya. Ya. Jangan baca doanya kayak kemarin kita mukbang ini. Aku salah baca doa. Salah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika. Salah. Kaget aku. Itu bang. Blek. Ini buang. Ini taruh. Selamat tinggal. Jangan tinggalin aku. Ya guys ya. Jadi kita mukbangnya bukan di sini guys ya. Kita pakai meja. Ayo deh. Yoi. Bawa ke meja. Kameranya di sini. Kameranya situ deh. Kameranya di atas itu. Kelihatan nggak makanannya? Nggak kelihatan. Nah, ya. Deketan. Ini. Kita tutup dulu nih sempol. Sempol ayam. Oke guys, kita sebelum makan kita baca doa dulu ya. Allahumma barik lana bima rozaqana wa qina adzabannar. Amin. Mari kita mukbang dulu ya. Jangan langsung makan. Gimana kalau kita makannya begini aja guys? Sweet dulu, nanti yang menang makan. Kamu nanti ke situ sampai pintu terus sweet lagi. Tapi makannya biasa aja. Ya. Oke. Sambil challenge ya ternyata. Sweet. Oke. Oke. Beban. Dah boleh satu suapan. Sweet. Oke. Ya kan? Dah. Sweet. Nice. Kamu mau makan ya? Aduh.
Wah, aku makan. Aku makan 2 aja, guys. Ini mau makan 1, ini kamu habisin. Makannya bisa aja. Akhirnya kamu mau habisin, Kang. Iyalah. Biasa aja sampai sekarang ya, biasa aja. Itu telat. So, kita makan. Hai. Kaget. Kaget. Kalian di kamera. So, lupa. Nah guys, kan dia sweet, tiba-tiba dia gini sweet, dalam kayak gini, kemana ada kayak gini. So, wait, yes, lari. Udah. Ya, aku makan 3. Ini kamu cepet banget. Aku makan 3. Ini ada mau makan 2. Ada.